Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен техникӑна хӗле хатӗрлемелле. Ростехнадзор ӗҫченӗсем ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисене сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Пурлӑх пур пулсан вӗсемшӗн налук тӳлеме ан ман. Ӑнланман ыйтусем пулсан вара сире налукҫӑсем уҫӑ алӑксен кунне йыхравлаҫҫӗ. Тӳлевлӗ медицина хакланнӑ, анчах Чӑвашра вӑл ытти регионтипе танлаштарсан пурпӗр йӳнӗрех. Кӗр мӑнтӑрӗпе хресчен чӑх-чӗп шутлать е ӗҫҫи тапхӑрне пӗтӗмлетет. Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркассинче республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем, районсене ертсе пыракансем пуҫтарӑнчӗҫ. Чи малтанах техникӑна хӗле мӗнле хатӗрлемеллине тишкерчӗҫ. Атлашевское хуҫалӑхра техникӑна кӗрхи ӗҫсем хыҫҫӑн йӗркене кӗртме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӗсене юсанӑ, ҫуса тасатнӑ, тутӑхран упракан ятарлӑ сӑрӑпа сӑрланӑ. Хӑш-пӗр техникӑна вара тӗрӗс хӗл каҫарма та пӗлмелле. Акӑ, сӑмахран, пӗр вӑхӑтрах темиҫе ӗҫ тӑвакан хатӗр ҫӗре кӑпкалатать, нумай пӗрчӗллӗ культурӑна та акать тата удобренипе им-ҫамне те сапать. Ҫак техникӑна хӗл каҫарнӑ вӑхӑтра пӳлӗме ытлашши ҫутӑ тата сивӗ те кӗме юрамасть. Кунта пӗтӗмпех механизаторсем, вырӑнти ҫынсем, вӗсем паян ӗҫлесе пӗтернӗ пулсан та вӗсен ӗҫӗсем урӑх участоксенче малалла пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ҫак кунсенче вот тӗрӗслесе тӑнӑ тӑрӑх калама пултаратпӑр ҫак хуҫалӑхра пӗтӗм механизаторсем хӑйӗн хӑй ҫулталӑк тӑршшӗпе ӗҫленӗ техникӑна хӑйсемех майлаштарса лартса, ҫуса тасатса ГОСТпа килӗшӳллӗн вырӑна тепӗр ҫулччен лайӑх упранма лартни курӑнать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ытти хуҫалӑхсен пуҫлӑхӗсене те пуҫаруллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Ҫуракине тухмалли техника туллин ӗҫлемелле терӗ. Вӑхӑтра юсамаллине хытарсах каларӗ. Кӑҫалхи октябрь уйӑхӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республикин агропромышленность комплексне пулӑшу кӳме хыснаран пӗрре тулли те 8 миллиард тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 14% пысӑкрах. Ҫавӑн пекех 5 тулли те 8 миллиард тенкӗ кредит илме май пулнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх 6% нумайрах. Республикӑра тыр-пула пуҫтарса кӗнӗ ӗнтӗ. Октябрь уйӑхӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 419 пин тонна тырӑ пуҫтарса илнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр калӑпӑшӗ 508 пин тоннӑпа танлашать. Тӗрлӗ йышши пахча ҫимӗҫ 97 тонна пуҫтарса кӗнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑтартусем самай чакнӑ. Чӗрӗ виҫепе илес пулсан выльӑх-чӗрлӗх тата кайӑк-кӗшӗк виҫи 63 пин тоннӑпа танлашать. Ҫавӑн пекех 340 пин тонна сӗт, 260 миллион штук ҫӑмарта пуҫтарса илнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑтартусем савӑнтармаҫҫӗ иккен. Сӗт суса илесси 8,3%, выльӑх-чӗрлӗх тата кайӑк-кӗшӗк пусасси 6,4%, ҫӑмарта туса илессин шучӗ 3,2% чакнӑ. Шултра мӑйракаллӑ выльӑхсен шучӗ 203 пин пуҫ, сыснасен 202 пуҫ, сурӑх тата качака 187 пуҫ тесе палӑртнӑ. Сергей Павлов кӑҫал выльӑхсен шучӗ те самай чакнине палӑртса хӑварчӗ. Ҫак лару-тӑрӑва йӗркене кӗртме ял хуҫалӑх организацийӗсен, район пуҫлӑхӗсен ертӳҫисене ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлемелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Тӳлевлӗ медицина пулӑшӑвӗн хакӗ хӑпарсах пырать, юлашки ҫулсенче ҫурри таран ӳснӗ. Анчах чиновниксем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑвашра вӑл пурпӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи йӳнни. 12 миллиард тенкӗ пирӗн республикӑри сывлӑх сыхлавӗн пӗтӗмӗшле бюджечӗ. Вӗсенчен 450 миллионӗ тӳлевлӗ медицина пулӑшӑвӗн пайӗ. Ку бюджетӑн 5 проценчӗпе танлашать. Анчах юлашки ҫулсенче ҫеҫ хаксем пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Сӑмахран, пӗр массаж процедуришӗн ҫеҫ 50% ытларах тӳлемелле пулса тухнӑ. Вӑл 95 тенкӗ. Кӳршӗ регионсенче вара ку кӑтарту тата пысӑкрах. Унта вӑтамран 200 тенкӗ кӑларса хума тивет массажшӑн. Шӑл тухтӑрӗсем патне каймашкӑн хаклӑрах ларать. Стоматологи пулӑшӑвӗн хакӗ 60% таранах ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӳлевлӗ медицина пулӑшӑвне патшалӑх учрежденийӗ е уйрӑм ҫыннӑн харпӑрлӑхӗнче тӑракан клиника панине те шута илес пулать. Чиновниксен шучӗпе патшалӑх тытӑмӗнче тӑман учрежденисем шӑпах та хаксем ӳснине пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Вӗсем рынок хакӗпе пурӑнаҫҫӗ, ҫав хушӑрах хӑйсен хаксене те лартма пултараҫҫӗ. Апла пулин те укҫалла илмелли медицина пулӑшӑвӗ пурри тӳлевсӗррине пӑрахӑҫланине пӗлтермест. Паянхи куна патшалӑх тивӗҫтерекен медицина пулӑшӑвӗ тӳлевлисене пӗтӗмпех хуплама пултарать. Ыйтӑвӗ пахалӑхра тата ҫыннӑн кӑмӑлӗнче кӑна. Алексей Иванов, Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов, Республика. Октябрӗн 29-мӗшӗнче ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа кӑнтӑрла иртнӗ иккӗччен Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗнче «Инсульта ҫук тесе сывлӑха аллуна пар» социаллӑ акци иртет. Мероприятие инсультпа чирлӗ ҫынсен тӑванӗсене пулӑшмашкӑн Орби фондпа тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин пуҫарӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Шурӑ халатлисем пулӑшнипе ҫынсем ҫӗнӗ йышши аппаратсемпе чӗре ӗҫне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне кӗлеткене тишкерсе юн пахалӑхне те палӑртӗҫ. Сывлӑх сыхлав министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн евӗр мероприятисем вӑхӑтӗнче чӗре чирне вӑхӑтра тупса сиплеме пулать. Эрнекунпа шӑматкун пӗтӗм Раҫҫейӗпех налук инспекцийӗсем уҫӑ алӑксен кунне ирттереҫҫӗ. Ҫав кунсенче налук тӳлекенсене Шупашкарта та хапӑл тӑвӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫ паман ыйтӑвӗсене татса пама пултарӗҫ. Енчен те сирӗн мӗнле тетӗр пурлӑх пур пулсан автомашина, ҫӗр е ҫурт-йӗр вӗсемшӗн налук тӳлеме манса каймалла мар. Ӑна налук службинчен ярса паракан хыпарлав хучӗпе тӳлесе татмалла. Енчен те эсир ҫакнашкал документ илтӗр пулсан е илмесен те тата ҫавӑн хыҫҫӑн ыйтусем сиксе тухрӗҫ-тӗк, инспекцири уҫӑ алӑксен кунне килсе вӗсене татса пама пултаратӑр. Ҫавӑн пекех ҫав кун налуксене мӗнле тӳлемеллине, мӗнле ҫӑмӑллӑхсем пуррине тӗплӗн ыйтса пӗлме пулать. Пирӗн республикӑра ҫак пурлӑхшӑн тӳлекен налуксенчен ҫак вӑхӑтра тӳлемелле. Ҫӗр налукӗпе ҫурт-йӗр тӳлекен налуксем пӗрремӗш ноябрьтен каярах мар тӳлемелле. Вара транспорт налукне пирӗн тӳлемелле пиллӗкмӗш ноябрьтен каярах мар. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсем компьютерпа усӑ курса Федерацин налук службин онлайн-сервисне кӗме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне интернетра харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май килӗ. Кунта налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме, квитанципе хыпарлав хутне пӑхса илме пулать. Кирлӗ-тӗк вӗсене вырӑнтах пичетлесе кӑлармашкӑн та май пур. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Тӗп хуламӑра пирвайхи хут Самар, Шупашкар, Самар авиамаршрутпа ҫӳреме пуҫланӑ самолет анса ларчӗ. Ҫӗнӗ авиарейс регионсенчи авиатуртарӑвӑн пилотлӑ проекчӗпе килӗшӳллӗн хута кайнӑ. Халь ӗнтӗ малашне чӑвашсем туххӑмрах Самара, Самарсем вара Шупашкара самолетпа вӗҫсе ҫитме пултараҫҫӗ. Билет хакӗ 900 тенкӗрен пуҫласа 5860 тенкӗ таран. Асилтеретӗп Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенчи авиатуртарӑвӑн пилотлӑ проекчӗ хута кайнӑранпа Ӗпхӳ Шупашкар Ӗпхӳ авиамаршрут та ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш наци музейӗ чӑваш ҫӗрӗн еткерлӗхне упрас енӗпе 92 ҫул тӑрӑшать. Иртнӗ ҫул вӑл республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. 2 миллион та 800 пин тенкӗ Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме май парать. 18-мӗш 20-мӗш ӗмӗрсенчи Шупашкара 3D форматпа курма май пулӗ. Игорь Константинович Кугураков ҫак проекта 2009-мӗш ҫулсенче тума пуҫланӑ тесе каласа парать. Вӑл Шупашкар хули архитектури ҫинчен питӗ нумай пӗлет. Ӑҫта мӗнле документсем пуррине пӗлет. Вӗсене вӑл пурте, пурне те, пурне те тесен тӗрӗс мар пулать ӗнтӗ, нумайӑшне пӑхнӑ, мӗн кирлӗ материалсене пуҫтарнӑ, мӗншӗн тесен Хусан, Шупашкар, Питӗр, Санкт-Петербургра архивсенче пирӗн хулам ҫинчен каласа паракан фотографисем, архив докуменчӗсем, карттӑсем ҫителӗклӗ. Ун чухне ӗнтӗ вӑл мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ? Таҫта та ҫитсе курнӑ терӗр. Мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ ун умне? Мӗнле йывӑрлӑхсем? Шупашкар хули ҫинчен 18-мӗш ӗмӗртен маларах каласа паракан документсем сахал. Ҫавӑнпа эпир ку проекта тунӑ чухне 18-мӗш ӗмӗртен пуҫласа Шупашкар ҫинчен мӗнле пулни ҫинчен каласа пама шутларӑмӑр. Архивра 18-мӗш ӗмӗртен пуҫласа нумай. Унсӑр пуҫне 18-мӗш ӗмӗрте пирӗн хулана Кӗтӗрне патша, Кӗтӗрне иккӗмӗш Кӗтӗрне патша килсе курнӑ. Хӑйне килӗшни ҫинчен каланӑ сӑмахсем ҫинчен те пӗлетпӗр эпир. Ҫавӑнпа та эпир ку проекта, ра проектпа тӑвакан фильма эпир ҫак Кӗтӗрне патша килнӗ вӑхӑтӗнче Шупашкар мӗнле пулнӑ, ҫавӑн ҫинчен каласа пама тесе те 18-мӗш ӗмӗртен пуҫларӑмӑр. Эппин ӗнтӗ хальхи ҫынсем виртуаллӑ майпа ҫав вырӑнсене ҫитме пултараҫҫӗ. Пултараҫҫӗ. Ҫа, вот ку проект чӑнах та ҫавӑн валли тунӑ тесен те шутлама пулать. Мӗншӗн тесен чӑнах та хитре хула пулнӑ. Кӑмӑл тӑвакансем фильмпа хӑҫан паллашма пултарӗҫ? Кун пирки тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Вӑл ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тухать. Ку хӗрсемпе каччӑсене ятран чӗнеймӗн. Министр, президент должноҫӗсем пысӑк. Яваплӑха туйса тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑран вӗсене 21-мӗш ӗмӗрхи лидерсем теҫҫӗ. Хастар яш-кӗрӗмпе Регина Кубайкина паллашрӗ. Шупашкарти ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче ку хастарсем час-часах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхинче унта Раҫҫейри лидерсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Дмитрий Санников Питӗрти экономика университечӗн Шупашкарти филиалӗн студенчӗсен лидерӗ. Виҫҫӗмӗш курсра вӗренекенскер Раҫҫейри мӗнпур аслӑ шкул студенчӗпе туслашасшӑн. Ҫав тӗллевпе ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Ӑна вӑл Новосибирскра иртнӗ лидерсен конкурсӗнче ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ. Унта 36 регионти ҫӗре яхӑн ҫамрӑк пилӗк тапхӑрта ӑмӑртнӑ. Юлташӗсем ӑна хавхалантарса флешмоб йӗркеленӗ. Tiene tiempo, no te presta atención. Siempre está ocupado, según dice él. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Сергей Кудряшов хастар ӗҫлекенсен общество организацийӗсене хавхалантарас тӗллевпе федераци саккунне улшӑну кӗртнине пӗлтерчӗ. Вӗсем регистраци иртнисем республикӑра хальлӗхе 60-а яхӑн, шута илменнисем 500 ытла. Тӗрлӗ усӑллӑ, кӑсӑклӑ проектсене ҫывӑх вӑхӑтра укҫа уйӑрса пурнӑҫлама палӑртнӑ. 21-мӗш ӗмӗр лидерӗ мӗнле пулмаллине вӗсенчен вӗренмелле. Лидер пулма пӗрремӗш кирлӗ ӗҫлеме пӗлни, ҫынсемпе пӗрле ӗҫлесе сӑмах тупма пӗлни, пӗр сӑмах хӑвӑн хыҫҫӑн ҫынсене илсе кайма пӗлни. Культурӑпа кану министрӗ пулнӑ май Настя ҫынсене савӑнтарма ҫеҫ мар, тавралӑха илемлетес тӗллевпе тӗрлӗ пуҫару йӗркелет. Вӑл республикӑри «Манӑн пуҫарулӑх» конкурс ҫӗнтерӳҫи. Хальлӗхе вӑл Раҫҫей ӑмӑртӑвне ҫитеймен пулин те тӗллевӗ пысӑк. Кӗркунне эпир йывӑҫсем лартатпӑр пӗрле, ытларах ҫут ҫанталӑка пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫут ҫанталӑка тасататпӑр, мусорсенчен ҫавӑн пек ӗҫсем туса ирттеретпӗр. Вӑтам тата аслӑ пӗлӳ илекенсен, ӗҫлекен ертӳҫӗсен ӗҫ-хӗлне ҫирӗп йӗркепе хаклаҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗрре конкурсра ӑмӑртса ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Пултарулӑх хастарсене Раҫҫей шайӗнче палӑртаҫҫӗ. Анчах чи пӗлтерӗшли вӗсемшӗн аслисенчен вӗренсе ырӑ ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртесси. Ӑна вара чӑн-чӑн лидерсем ҫеҫ пурнӑҫлаяҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.